Halo guys, kembali lagi di channel aku. Jangan lupa like, comment, and share dan subscribe guys. Bentar guys, jatuh kameranya guys. Nah guys, nah kameranya jatuh guys. Sekarang kita akan bentar mundurin dulu guys. Wajah nggak kelihatan ya guys. Nah guys, ini guys, aku akan cara membuat pesawat yang terbesar memakai puzzle guys. Caranya gampang guys. Ini bisa. Bentar guys. Aja guys. Kalian hanya butuh satu ini ya guys, satu yang ini ya guys. Oke, ya guys. Kalian satuin kayak gini. Kalian satuin kayak gini ya guys. Satuin kayak gini ya guys. Kayak gini. Terus kalian satu lagi ya guys. Langsung satu lagi guys. Nah, kalian bikin kayak gini ya guys. Nah, ini hoax ya guys. Gua nggak pakai editor ya guys. Oke. Nah, kalian isi kayak gini. Oke guys, kayak gini guys. Kayak gini. Ini ya guys. Oke, mantap guys. Kalian ambil dua balok ya guys, dua balok ya guys. Kalian pasangin ya guys, aja guys. Kalian pasangin di sini, pasangin bawahnya ya guys. Pasang guys. Kalian pasang pakai ini ya guys. Langsung kita pasang. Kalian tekan ya guys. Sama ya guys. Tembak. Coba ya guys, kalian ya guys. Kalian pakai ini ya guys. Ini 4 guys. Pasang guys. Bukan kayak gini ya guys. Kalian boleh tambahin sayapnya guys. Sayapnya bisa kalian tambahin ya guys. Oke guys. Aku taruh sini ya guys. Ini nggak hoax ya guys. Pakai editor ya. Jangan lupa subscribe, like, and share guys. Comment and share. Comment. Di kolom komentar. Nah ini guys, ini juga ada robot ya guys. Oh guys, bentar. Jatuh. Nah ini ada robot ya guys. Nanti akan aku buat video di episode selanjutnya ya guys. Ya guys, ini pesawat yang oke. Ini semua hasil karya aku ya guys. Ini hasil karyanya dia sama aku ya guys, sama ini ya guys. Aku nggak tahu dia buat apa ya guys. Buat deh pedang sing. Oke. Ada pedang iki. Oke, aku pikirin dulu bukan ini ya. Aku ambil yang ini ya guys. Aku yang ini. Aku yang ini. Oke. Halo guys, ketemu lagi channel aku. Ntar guys. Kakak Fafi. Ini ya guys. Aku lihat ya, kayak gini ya guys. Oke guys. Sekarang kita kayak gini ya guys. Aku akan berdiri ya guys. Biar ganteng guys. Biar kalian. Nah, bercanda guys. Bercanda. Kayak gini ya guys. Kalian butuh satu balik lagi ya guys. Jangan di skip video aku ya. Kalian jangan lewati iklan itu ya guys. Jangan lewati ya guys. Oke guys, kita pasang ya guys. Pasang kayak gini guys. Nanti depannya nggak usah khawatir ya guys. Aku sudah punya ini ya guys. Kalian butuh banyak seperti ini ya guys. Harus banyak. Kalau nggak bisa ya guys. Nggak bisa guys. Bentar aku ambil dulu bahannya ya guys. Bentar guys. Aku ambil dulu bahannya guys. Oke, kalian butuh 2 balok besar kayak gini ya guys. Enggak, satu aja ya guys. Dua kayak gini ya guys, 2. Oh enggak, 3 guys. Kalian bisa pasang 3 guys. Dua ya guys. Oke, kalian bisa pasang 3. Langsung guys. Oke, sudah kayak gini ya guys. Udah. Oke, lihat ya guys, sudah kayak gini ya guys. Lihat ya guys. Oke. Kayak gini ya guys. Oke.
Oke guys, kayak gini ya guys. Lihat ya guys. Oke guys. Lihat ya guys. Oke guys. Oke. Bentar ya guys. Lihat guys. Lihat ya. Ini sebentar guys. Bisa coy. Tunggu dulu ya guys. Jangan sampai. Nah. Betul. Ini ya guys. Oke guys. Aku lebih banyak robot. Tapi lebih bisa banyak loh. Banyak. Oke guys. Oke kayak gini. Asa sebentar guys. Guys. Naik gitu. Oke guys. Oke guys. Oke. Kita lanjutin ya guys. Aku fokus sama dia guys. Skip ya guys. Oke. Ntar aku ambil balik. Ini ya guys, sudah kayak gini ya guys. Ini kak. Oke guys. Ini. Mas. Ini guys. Ini lagi. Bentar, ada iki. Oke guys, bentar jangan berhenti sini dulu. Besok di episode selanjutnya. Oke guys, lihat ya guys. Oke guys. Lihat. Ini caranya. Ini guys. Oke. Lihat ya guys. Oke. Lihat. Oke. Ya sudah ya guys. Bentar. Oke guys, lihat kayak gini ya guys, kayak gini. Oke. Belakangnya juga kalian gak usah pakai yang kayak gini ya guys, gak usah. Nanti habisin puzzle kayak kalian. Lebih baik kalian pasang yang ini ya guys. Pasang kayak tadi ya guys. Aku benar ambil banyak. Guys, diambilin guys, tenang guys. Aku lebih banyak. Oke, Lebih guys. banyak. Oke ya, lihat ya guys, lihat. Oh bentar miring ya guys, lihat guys. Ya. Ini jadi dua. Kapok. Ini jadi dua ya guys, jadi Bisa dua. jadi banyak. Ini jadi dua, bukan panah ya guys, bukan panah. Lihat guys. Itu panah kak. Ini sekarang kita Panah. sekarang kita ambil satu balok kayak gini ya guys. Kayak Loh. gini. Aduh. Kalian pasang nggak guys? Pasang. Bentar. Robot. Aku pasangin dulu ya guys. Kameranya di mana ya guys? Halo guys. Bentar. Ada robot dan Heza. Nah guys, kita lebih enak ya guys. Oke. Ini rumahku ya guys, banyak lemari, banyak kasur, yang kasur aku ya guys. Kamu Dah, hancur kau. ya bentar, nanti akan aku perbaiki lagi. Nah, ya sudah, perakitanmu yang ya. Gak apa-apa. Bercanda. Aku sayang sama dia guys. Ya guys, lihat ya guys, kayaknya ya guys. Lihat guys, nah. Ada Dan tembak. kalian butuh satu balok lagi ya guys, balok yang kayak gini. Dan kalian pasang guys, kalian pasang ke bagian tengah. Oke guys, lihat ya guys. Bagian sini ya guys, bagian tengahnya guys. Oke. Oke langsung guys. Dan terus ambil yang ini ya guys, ambil. Ambil foto balok kecil. Langsung guys. Langsung guys, kayak gini ya guys. Bentar, jatuh. Tembak. Woi, ini salah. Apa tuh guys? Sebentar. Atas. Tunggu deh guys. Nggak usah penting itu tuh ya guys. Tuh halu guys. Nah kalian Halo. dan kalian pasang di sini ya guys. Halo. Bagian di sini ya guys. Biar sama rata ya guys. Kalian sama ratain. Anjay. Ini ya guys. Sama ratain semua guys. Termasuk sayapnya guys. Jangan sama ratain Sayap. Dua. sayapnya. Kalian bisa kayak gini rakitnya guys. Sama kayak aku ya guys. Rakitnya kayak gini ya guys. Sama. Depannya juga bisa guys. Tembak. Nah guys, lihat ya, guys.
Oke, bentar, aku ambil ini dulu. Oke. Oke, langsung. Oke, nah sudah ambil ya guys. Aduh, tadi kebohongin ya guys. Maaf guys. Nah guys, ini. Oke guys, ya guys. Kebanyakan kok kayak gini ya guys. Ntar nggak kelihatan ya guys. Kok kelihatan? Oke guys, aja guys, ntar. Buat ke kamar aja guys, nggak kelihatan saja guys. Oke guys, nah kayak gini ya guys. Semuanya kalian sama ratain dan kalian butuh balok kayak gini banyak ya guys. Kan harus banyak guys. Nah, ambilin kayak gini. Oke, aku cari dulu ya guys bahan-bahannya. Pesawat. Oke guys. Bentar guys, bentar. Ya bentar ya, bentar. Like and subscribe ya guys. Subscribe channel ya guys. Aduh. Channel gaming aku. Hari aku ada pesawat. Bentar guys. Melayu. Nah, bentar sini ya guys. Oke. Ini kuning juga. Sudah. Oke guys, sudah. Bentar, jangan dirakit dulu gue. Oke, kita depannya kasih juga ya guys. Depan lagi guys. Aku liatin ya guys. Depan. Kelihatan ya guys. Oke. Nah. Oke. Nomor 3 guys. Ya guys, kayak gini ya guys. Sama ratin ya guys. Oke guys, bentar guys. Nah, sudah kembali ya guys. Nah, kalian pasang ini di sini ya guys. Di sayapnya guys, sayap guys. Bentar. Lo guys, bentar guys. Terus lo, dia tugas rotan ya guys. Iya, bentar. Saya balok guys. Bentar. Salah balok dong guys. Salah balok. Bentar. Salah balok sama panjangnya nggak sama dong. Nah, kita ganti pakai yang balok yang sama ya guys. Langsung ya guys. Nah, jangan dicurin. Ntar guys, aku ambil dulu balok. Nah guys, ini baloknya guys. Kalian boleh skip yang tadi ya guys. Boleh skip ya guys. Kalian pelan-pelan nggak usah ya guys. Oke guys, nggak usah di skip dulu guys. Bisa di skip gitu loh. Scam ada awal scam sama produser itu awas. Oke, nah ini kayak gini ya guys. Aku belum samanya kayak belakang ya guys. Loh, habis guys, habis. Ntar aku ambil bahannya dulu guys. Kayak kecil kayak ini loh. Ada guys, habis ya guys. Habis. Jadi terpaksa kita gunakan balok yang sama dan depannya kita itu harus ganti guys. Jadi nggak enak guys. Kalian ganti yang warna kuning aja, pakai warna kuning guys.
warna kuning guys. Kak. Langsung. Aku situ. Aku situ. Situ. Aku situ kak. Aku situ. Bentar guys. Loh. Aku harus mundur guys. Itu robotku tinggalin. Nah, oke. Oke guys, nah kalian ganti dan kalian cepat adu kan guys. Tendang nyarinya. Berabe nih guys, berabe my friend. Tuh, Oke, aku lupa. salah. Oke bang. Oke. Kalian juga butuh 2 balok kayak gini ya guys, 2 balok ya guys, 2 balok. Oke. Tambah kata di subscribe nih. Loh. Ada subscribe nih. Mama. Makan di mana? Sini. Bentar guys, aku ambil guys. Bentar. Kesenggol guys. Senggol dong guys. Kameranya kesenggol, kameramennya. Di sini nggak belum punya pembantu ya guys. Lumayan guys. Oke. Mam. Nah. Bentar. Oke. Oke guys. Oke guys, lihat guys. Oke ya guys. Dan kalian butuh 4 balok ya guys. Lu gua sudah siapin, jangan dipasang di situ. Jangan, bukan di situ. Oke guys, langsung kalian pasang ke sini ya guys. Lihat guys, pasang guys. Pasang ke sini ya guys. Oke guys, langsung kalian. Oke, kalau di sini nih guys. Oke guys, kan nggak bisa ya guys. Ini juga ya guys, jangan lupa. Oke. Oke guys. Ini ya guys, kalian cabut aja guys kalau nggak penting guys. Yang penting kalau nggak penting. Masuk kalian satu aja. Tuh guys. Langsung kalian pasang ke sini ya guys. Tengah-tengah yang tadi ya guys. Aku nggak perlu tunjukin ke kamera guys. Langsung guys dari studionya guys. Sama 2. Langsung 2 guys. Kalian pasang 2 lagi. 2 kayak gini guys. 2 guys. 2. Nah, kalian pasang di tempat sini ya guys. Tempat sini ya guys. Sini guys. Kalian pasang tempat sini. Nah, oke, nanti kalian nggak tahu kalau aku sendiri. Subscribe. Ya, aku pinjam. Loh. Bentar guys, bentar ada kabel. Kita ambil 2 lagi. Sama kayak tadi, pasang samping-sampingnya guys. Langsung ambil 2 lagi. Kita pasang guys. Kalau kalian nggak nyaman pakai yang kuning ini ya guys, kalian bisa ambil pakai yang bal besar guys. Kalau enggak kalian, nah guys, hampir jadi ya guys. Ini ya guys, hampir jadi guys, hampir jadi. Terus kalian, kalau kalian sudah berusaha ya guys, kalian langsung guys, langsung. Kita bentar. Bentar.
habisinnya taruh sini. Oke. Kalau gini bisa ya guys, kayak gini ya, satu kalau gini guys, kayak gini ya guys. Kalau kalian nggak ada main guys, kalian bisa ganti guys, ganti ya guys. Belakang ini juga kalian gituin ya guys. Ini muka wajah aku asli aku ya guys, muka wajah asli aku ya, pilih wajah asli aku. Mana yang kecil lagi? Wajah asli aku ya guys. Oke guys, langsung kita studio. Kalau masih ada yang sisa, kalau ada masih sisanya, langsung kita langsung kalian. Oke guys, langsung kayak gini ya guys, langsung. Nah doanya kalian nggak usah khawatir, kan usah khawatir ya guys, nggak usah khawatir. Kalian pasangin aja di bawahnya. Oke. Ya koko ya guys, ini ya guys. Oke koko. Ya koko. Dia biasa. Oke guys. Dan satunya kita kokohkan yang tadi ya guys. Koko. Jadi koko. Jadi gak bisa hancur ya guys. Nah ini kalau jadinya kapal nggak salah aku ya guys. Soalnya aku nih ikutin resep dari gamer-gamer ya guys. Enggak, ini aku maksudnya yang sini ternyata kapal guys. Aku buatin kapal buat kalian ya guys. Kapal nih guys, kapal bukan pesawat guys. Ujung aja yang sudah ketahuan ya guys. Ini guys, udah ketahuan. Hah? Guys, langsung guys tadi. Ayo benar. Oke guys, ini semuanya sudah kapal. Oke, bentar. Tengah-tengahnya kan bolong ya guys. Enggak guys, aku pakai itu ya guys. Tali invisible ya guys. Gue sudah siapin semua ya guys. Woi jangan woi. Nah guys, gue dirusak dong guys. Gak bisa dong guys. Nih guys, tali invisible guys. Oh guys, gak bisa tembus. Wah dirusak lah tali invisible gue guys. Aku ini tak. Ini tali, bentar guys, aku pasang dulu tali invisible-nya guys. Oke guys, sudah aku pasang guys tali invisible-nya guys, gampang guys. Guys, kalian gak tahu ya guys. Mana talinya? Mana? Guys, gak bisa guys, gak bisa masuk guys. Guys, gak bisa masuk guys. Bisa loh. Jangan dirusak ini tali invisible-nya guys. Gak bisa masuk. Jangan dirusak kok. Harus pakai tali invisible ya guys. Harus pakai tali invisible. Salah. Harus pakai tali invisible ya guys. Double ini kalau kalian mau doublein nggak apa-apa guys, tambah kelihatan dan talinya tuh guys. Bapak sudah sini dulu ya guys. Jangan lupa like, comment, and share dan subscribe ya guys di channel aku ya guys. Subscribe, bentar guys. Subscribe.